ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯅꯥꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕ ꯂꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯖꯈꯤꯕ इनुंग ये असिगी खोंथोकफम अमसुंग करमना खोंथोकदगे हाइबगी मतंग अदुदनी चैनल असिगी ममिंगना मणिपुर लैंग्वेज फीचर अदुगा आयाकी इमिंगना ngang प्रेमेश्वर अदुदी हौजिक मथंग मथंग नैनजनबा तौजरगे सिदैदे यंगो हाना ममांगदसु उचखरे मसिदा लैरिबा मौंसिंग असी हाना ममांगदसु उचखरे मतो करम तौदुना इनुंग ए असी करम हक्चांगी खनावगी सरुक्तगी उलई हाबदु उनबगिदमक्तनी सिता उचरिबसी ममांग थंग सरुक्सिना लैमांगनी मसिना लैयाइनी सिना लैनिंगनी अदुगा तुंगदा थंग सरुक्सिना लैनिंगनी अद लैगी मनिंग थंग सरुक्से सिना मथक्ता लैनिंग वांगना थांगतपा सिना बोयल सिंगसे आदि इनुंग ये सिंग हाइदोक मतमदा लैगी मनिंग थंग सरुक्तो वांगना थांगकदब मफमनी अद साइदा लैरिबसिना लैनिंग अदो मखादा लैगदब थंफमनी मखादा थंबा हरजी मखादा लैगदबनी अदुगा मसाइदा सरुक असिना लैनिंग मयाई ओइना लैबा सरुक्ता हाइगदा वाही सिंग मा खोंथोक सिंगनी अदुदी आई हौजी ngasi neinagadaба saruk asina un haiba amsung un haiba inungye ani asigi matangda neinajagadabani han ahanbada part 1 da a haiba si neinagre part 2 da e haiba si neinagre e haiba ma e haiba ma neinagre ma ngasi neinagadaba asina part ahum subani अदे पार्ट अहुम सुबसिदेदा करी याउरी हाइबदा उन हाइबा इनुंग ये अमा अदे फोलिंग तोंगदा उन हाइबा इनुंग ये अमगा अनि असिनी ngasi नेनजगदबा असि अदुदी हुजि मथंग मथंग सोमदा हाइजरके सिदैदा यंगबि सिदैदा अहानबदा 2 2 3 दा उठखिबसिना सिगी पिक्चर जिनी अदुगा 2 3 4 दा ममांगदा 26 अक्टोबर दा उठखरे मथंग मथंग उठखरे मथंग ngasi नाइनाजब असिना 2 3 5 MLPP P22 2022 part 3 1 निसिना part 2 जु उसे रखिगनी 2 2 3 5 हरिबा part की सरु असिनी नाइनागदबा सरुक्तना उन हाइबंगा अमुका हना हाइजगे सिगी उन हाइबसिना खरसांगना लेसिना तेन हाइगदबनी अदुना हाइबा मतमदा सिना लैनिंगजी वांगना थांगतपा अदुगा लैमांगसिना चिनबान कोइदबा ओइबा सोंगिना अदा सोंगी ओरगना चिनबान कोइबा अदा सोमदा लैरिबनिना उन हाइबा इएसे हाइबा मतमदा लैनिंगजी वांगना थांगकनी अदुगा चिनबान जे कोइबा ओइगनेबा अदुदी आई हाइजरके उन अमुकना हाइजगे उन अदुगा सोंगी सी अमु हाइजगे उन मरिक्सी मतौ करम तौना हाइगदगी हाइ मतमदा चिनबानजी हेना क्वेश्चन अदुगा तेन हाइदोकबा लैनिंगजी थांगलगा सुमाइना उन अना हाइगदबा अमुकना हाइजगे उन अना सुमाइना हाइगदबा सोंगीजना उन हना पागदबा सांग खर सांग सिगिजना उन हाइना तेलपना हाइगदबा हाइबदी चिनबानजी हेना क्वेश्चन बा उन हना चिनबानजी हेना क्वेश्चन बनी अदुदी आई सोंदा मथंग मथंग पाथजरके सिदा इरिबसी आमद उन हाइबसी उन हाइबा इनुंगे बोयल असी लैनिंग वांगबा आइदी लैनिंगजी वांगना थांगतबा हाइतारे उनजे हाइबा मतमदा अदा चिनबाल कोइबा आइदी ngang-thokpa मतमदा हौजिक हाइगिबा दुमाइना चिनबानजी कोइगदबा अदुगा इनुंग येकनेबा आइदी बोयल नेबा अंद लैनिंग वांगना थांगतपा चिनबान कोइबन सिदा हाइजे अदि उनगी लैफम अमसुंग सिजिनफम अदुदी हौजिक लैनिंगजी वांगना थांगतपा चिनबान कोइबजिना उन हाइबजी हाइरे अदुगा हौजिक मागी एग्जांपल सिंगसे अमतंग येंगसि सिदैदा अहामदा इनुंग ये असि
wahaigi ahuba marak amasung aroibada yawi haba adi usa hai matamda ahamada yawriji usa hai sina English ta iba kontoktuni sina branch haba English ki meaning aduni sina una hare una leaf of tree ugi mana mathangda ut ut camel sina jiba ama samud amarumi da laiba jiba ama mathangda mu wahai gi marakta sina wahai gi ahan da laibani un haiba wahai un haiba inungye ase wahai gi ahan da laigani marak sina wahai gi marakta laibagi matangda neina jagadamani adi mai khudam si karino chum hai chum lizard adi phalang daga laiba jiba masado mathangda khunu adi uche khunu pigeon hai sina marakta loina laiba ngaktani sidida ningsinggadaba amadi karino haibada inung ye un haibasina wahai gi mamangda laiba matamdadi alphabet oina sineba adubo wahai gi marak amsung aroibida lairpa matamdadi moiji secondary symbol oina haibadi chaitak oina sinane adu sidida chaitak oina laiche marakta oina sineje khunu haiba matamjaju marakta chaitak silae ana unji marak sida sinaremi adu aroibida orgasu mase chaitak oina sinaganeba un haina adu masangda wahai gi aroibida un haiba mayek sin laiba matamda karam example sing laibage haibado amu haijarake sidaida pau haiba matamda sida pau sina news haije mathakta line ama singise sangna singbagani rising tone oibagini longni sangbani mathangda khaw haiba matamda khaw sina be haire sumai tawduna wahai gi aroibida laiba matamdadi masi kari alphabet wana sina basu yai wahai aroibida laiba matamda secondary symbol oina chaitak oina su sina ba yai ase wahai gi aroibida lai patar gadi sidida mu yengsi yengo sidida un haiba mayesi sina ga matamda un mari haidi falling tone je masi sina ra matamda un mari sidi jimban hena koiraga aina uji haigi do un haina jimban hena question ba lay gi maning si hena thangat pa haiba sina falling tone ni adi falling tone sina matamda atien ma khondo un haiba ji inung ye bohel ase laining wangba Chinban koiba inung yekni mathak kisiga manare hojiki oinadi mathang hai matha chinban koiba laining wangba adi mathang lamu sidaida ungi laifamsi wangba chinban koiba hajimadi manare mathang dabu sida ningjengadabadi gi laifamja inung yek ase wahai gi ahoba maye oiba marak amasung aroibada chaita oina sinai adunadi un haiba un mari haibajiga un mari haibajiga symbol sing ase inung yek sing ase sina matamda wahai gi aroibada sina koi matangje amuktanga yengji khudam oina wahai gi marakta oiraba su sina matamda sida yengo sida uiba hai matamda si falling tone sida mari hapaije uiba hai targadi uiba hai tari heart ai karamashi ma falling tone ji yawramdraba oiramdraba arumu oiramdraba adu itadi uiba haiba uiba haibadi to feel sleepy adi tumningba phawa masangda un mariksi hapuga uri hai matamdadi falling tone oi matamda creeper hai adi kanoda uwada yela ga satpa pambi do uri harije adu arumbadani sina adi falling tone adu sondadi uri hai matamdadi kari uduna lairi haba uraga laiba sina ayangbada sina rising tone da adi sonda masangda luba hai targadi clear and clean adi mayek sengba taseng uduni luba hai matamda sina falling tone oina sina paiwani adi masangda mukseng luba hai targadi deep haiba adi isingumba luba samudra irolung samudra lugumba je deep haiba sina rising tone and falling tone orku matamda di khenare sina clear oire sina deep oiba haiba sina mayek seng haiba sumai tawduna apumba haibanga hai targadi all haiba pumnam haiba asina falling tone siba ado rising tone na sina targadi apumba hai rotan noina sina khenara iji sida arumbaga falling tone ga rising tone ga artha khenari je sumai tawduna maku haiba matamda father in law sina falling tone ne haidi mapuroi bagi nupa maku bo adu matamda falling tone da sineba ye falling tone oiram da targadi maku hai matamda all aidi uchengni ahingda toina paiganba all maku haido usekuni sina rising tone da sinaba sumai tawdana matu hai matamda di
falling tone da wife magi nupi oina khangnei adu sidida falling tone natabida rising tone oina sinabu matamdadi matu haiba feather haiba sumai tawdana maside khena reiba mayamsi karino habda unji mari hapaga natraga saitapta mari hapera secondary symbol da mari sina lum hapera secondary symbol ye tadi lum haine mathaktana mari aina haine ge dot oina ko sumai tawdana falling tone oina seasoner pam matam dadi kamai tawgudage haiba matam da tungan ba arth la eba wan thok la eba aduna ni sidai dai khoina mari haina scenery ba falling tone da scenery ba ase alphabet tungan ba saktam ma sema ise yamna mari on aduna mitei lon gidi mitei lon tambi ba matam dadi arum ayang naiba khonthoksi hairpu matamda yamna maru oi masi tangai fadabani aduna arum ayang naina fajana tambibam thoi haina mayamda hajaningi ngasigidi matang asida naina jabaji loisalakle sina un amasu un mari haiba rising tone amasung falling tone ase sinaba se ngasigidi matang asida inung yek ase sinaba ga si matang asida loijare mathangda atya yenak e amasung o haiba mayek sing ase mathang mathang Nenazagani, Nasigidi, Matamsi Yorokle, Losanaba, Matam Yorokle, Channel Sika Mamina, Manipur, Language Speaker, Adu Ayaki Imina, Ngankam, Premeso, Awara Pale, Razulevaki, Akanga in Habira, Ay Harauna, Yazagani, Channel Asiki Maming, Mohana Hajage, Manipur, Language Speaker, Ayaki Iming, Ngankam, Premesor, Nasigidi, Matangashida, Loisanjarage, Matanga Amu upload of Matamda, Mayam Punama. Unaminisi punang mapui kai kumnabaga loinana kurumjari